Che han ün hotdog, tuorta da nusch e ravanel cumünaivel. Els represchentan ün pain las staziuns da vita da nos giast. Oz cun quai bainvgnü alla Late Lounge Live. Bainvgnü a chasa, bainvgnü illa lounge. Bel che scho qua, spranza sezzaivat bain, bavaivat alch bun e forsa mangiaivat eir alch bun. Nos giast oz ha nom Ursina. Ella sta fingià pronta cun sia band. Per da qua gessa fat ün pa canera. Ün grond applaus per Ursina. Let go of what needs to go. Confront your mind with emptiness. Connect your body and soul. Get lost inside your own universe. People all around claim to know how it should be done. You've heard it 1,000 times, I bet. They say be modest, don't raise the bar. Don't go fast, never go too far. They make a mess of all your plans. Let go of what needs to go. Confront your mind with emptiness. Connect your body and soul. Get lost inside your own universe. Pause and breathe, collect your power, and then proceed. Behave is what they say. Be polite, at times give away, or you'll never succeed. You must work hard, but know your place. Don't be loud, don't make mistakes. Is that really how you want to proceed? Let go of what needs to go. Confront your mind with emptiness. Connect your body and soul. Get lost inside your own universe. Enough is enough. It's never enough to say what you want to say and do what you want to do. Enough is enough. It's never, never enough to say what you want to say and do what you want to do. If is enough. It is never, never, never enough to say what you want to say and do what you want to do. So let go of what needs to go. Confront your mind with emptiness. Connect. Ursina, illa Late Lounge Live benvgnü. Ella va dir piglia plazza o sette dic. Si può dir questo? Da nice. Sette dai. Sette dai. Ah. Ja, das weiß ich nicht exakt. Aber dic ei dai. Ah, sette dai. Es ti sto adina fente r r r. Ah. Sette dai. Oh, hm, oh. Ad in teca Copenhagen ist sowieso in teca. No hai not pa al motto tanter oter Copenhagen cu ci svezza qua. Hotdogs da nice. Ravanel qua representa un pa in giuci di jossa e la torta da nusch. Also sco prim gessa no bavain alch, e ves biras, e ves vin ed e ves ün vinars da da Sent. Però er senza alcohol, sche leves senza alcohol, vess qua er. Ok. Ina gervosa prendessi. Ina gervosa. Esci caud. Fetg. So, üna gervosa per l'Ursina. Grazie fetg. Piglierè e lura guardaina sche piglian davo amo ün ün cuort. Cun quei che ti has ja fatg quel schon, ne? Ni? Usche bain. Also levas tor oss ün? Na, na. Ok. Na, na. Mettain un momentin. Dimena, Ursina. Lu viva. Stüsa, naturalmaing viva. Viva illa lounge. Viva. Viva a casa, bel gesta della partida. Appunto il proget Ursina, si può dir un pain la basa da quel proget es nat a Copenhagen. Ja. Questa ans diesch ja. Io sun stada dal 2010 11 in a Copenhagen. Et vai also jeu hai studiau leu in onn ed jeu hai aber era giu temps da scriver quei atgnamein stau ella va atgnamein entschiet a scriver canzuns propi. Avon vau empruau e leu lu senza dir schi gartegiau. No vain discutà vinant pro quista emissiun, perche no savevan qual elemaint da Copenhagen es stat là, vain pensà là mangia smörrebröt. Lura vain chattà ora Smörbröt. Smör scusa, smörbröt. Lura vain chattà ora chi dà propa hotdogs, chi quai es fich fich tipic. Sast tü perche? Quest sai jeu buc, na? Sas ti? Nein, Also savess flau, Ella chattà ora però illa Marella cun tai che Also, i dat bia, els main fetg bia carn de pors, also i dat nu creu de pli pors che carstgauns en quella tiara. Oh wow. Levas provar? No vain apposta preparà il recept da nice. Ok, Non ci dà tot il tempo. Ora una servietta qua. Il recept es Sun buca segira sche vegn el da maiar quei Remulada? telefonil, ni co dins? Sche ch'ins Also effetg avant lura rumpe un po il glatsch. Ok. Qua in orden. Ecco bien. Provaina qua. Ah. Ja, weißt du, ne. Das ist prova il più tard, questo è gemein. Aber es es noch bein. Cun quellas tguolas quei è fetg tipic. Sei bien? Das ist bun, hei? Forse posso dare una risposta, allora posso finire. De. Sin tia domanda. Hai. Est du ida il nord, il Danimarc, per via la musica da folk? Hast du cumenzà un pain con la musica inspirata da folk per vida Also, Danimarc? Io sun schon ida el nord, perquei ch'jeu quitava quella musica dalla Scandinavia fetg inspironta. Et quei sistem da Erasmus era quei d'ina schea che ins sto ni stueva saver sco oz s'annunziar en schi bia loghens sco pusseivel per surgnir in plaz. Ed jeu level atgnamein ir a Trondheim, perché jeu hai tertgau sch'jeu mon grad si leu lu più bien grad tocca schi lunsch el nord sco pusseivel per veser las glischs del nord. Quellas va lu buc viu a Copenhagen, aber ich sun setschentada leu, vai signur dau in plaz. Ed è stau ina fetg buna, co da dir, pusta ina decisiun, aber aber in bien schabetg. Quai portar un po in testa con la via, tu vedi so. Absolutamente. Also il proget Ursina sco tal al quest'anno al dejavel. Also prima gratulesch per quai. Grazie. Al dejavel. Also avant ün desch ons ha il Telesguard fat üna contribuziun da tai. Là d'era mo la Ursina Giger, nö mo il proget Ursina. E là sto tanter oter dit quist qua, che vezzain nus aint ün pitschen clip. Ma la carriera ideala fuss naturalmein da saver sunar tons concerts sco pusseivel. Anflar in plaz per mei en quella scena da musica svizra. Forsa era zamai, also ins astga buc esser memia realist, ins sto haver siemis ed empruar tgei che va. Reinigati. Has provà che chi va? Has chattà tes plaz illa scena da musica? Ja, eu cre schon in ün cert sen. Bain, Jau vai empruau diversas caussas, sun è schizun stada egl exteriur, vai è priu si il miu emprem album a Berlin ed sun adina puspei stada sch'entec sul cunfin ed ja, vai viu che quei ei nuota mo legher, buc grad sempel ed vai aber tuttina saviu rimnar extrem bia bialas regurdientschas ed experientschas ed Ja, jeu co dir, jeu vai sco anflau per mei in in bien equiliber denter sunar, scriver canzuns, esser el studio. Quei tut quellas caussas ensemen fatg mein interessant, sche quella veta da musicista, quei è buc exum, sche quei also esser in rockstar, in popstar, quei ei gie mo ina ina moda maniera da viver quei quella professiun. Laina ir pro tis ragischs musicalas, sche noi eschan güsta pro quellas experienzas. T'algordas tü quel mumaint, quel prüm mumaint in tia vita che tü hast realisà musica e hast badà, hey, ella es svessa far musica? Also, ja, schon dau quellas situaziuns, also cu jeu era ina ina affon, in teenie e teclavel halt è eben quels popstars e semiavel forza da quai et el per exempel schon mo scriver in'atgna canzun, ja co va quai? Mia scolasta da clavazin schon mo lezza stu declarar mi quels accords, tge che quei ei et ella era sezza forza grad in quel mument in tec surdumandada sco pianista classica ni sche ah also ja quei ha dura, quei ei geni, sche ja jetzt veva schon dir mi, aber sche propi quellas pusseivladads che ils giuvenils han oz schon mo sin YouTube anflas gie mintga tutorial ti sas emprender tut, ni? Quei devi in quei senn buc schi, nus devi oravontut ja emprendevas sin via moda maniera classica els instruments, ni? Si Mustér els onns 90. Quai es bun che tü disch, quel chavazzin Mustér, quai füss il prossem trat sün nos plat. La tuorta da nusch, sche ti vuosch. Ja, bien, sche stoi suenter cantar, jetzt Klar, na, stüsa. Das war bunas cheeses, ne? Also, tes manader da proget. Stüsai. Miu manader da project? Ma stüsa. Manader della scola. Ah. Della scuola da musica Surselva. Yeah. Claudio Simonet. Yeah. Dice, ella ha dit da tai. Ah. Ina scolara aviarta dad emprender enzatgei, ina scolara cun in bien material da vusch, aber ina scolara ruasseivla da l'autra vart che fageva creu in tic ses patratgs, aber positivamein. Ne biars vegnan a dir, jeu less far quei, a tschei less jeu buc far. Ed ella ei ussa stada ina che ha fatg atras la scolaziun da basa, ella ha fatg atras tut quei che ina cantadura sto far atras, ed ha enteifer quella lavur tuttenina anflau sia via. Ella curdava schon or da tschellas, ella veva schon ina finamira exacta. Di era aschia che las giuvnas savevan lu era giavischar, jeu less cantar quei ni jeu less cantar tschei, perquei che mintgina leva e saveva sepresentar solisticamein e vegneva accumpagnada lu dagl ensemble. E lu las canzuns ch'ellas levan cantar, quellas stiavan ellas uncurir, e cheu veva l'Ursina adina in bien sentiment ch'ei va bein per mei. Ins ha plascher da quei, ins patratga adina bugen anavos co ei era enteifer il svilup ed ins ha grond plascher dal resultat che vegn la finala in resultat che lu eben al personal. Teiclas esser in musica mintgaton? Ah, gie, secapescha. Bun material da vusch, Alit. E il Claudio Simonet ha fundà quella col proget Crambambuli. Che tu has fatto era schon ties primas experienzas uschè sco esser sün palc e er solo. Also, noi haben schon provato a chattar ora un paar anecdotas o stagias lusticas da Crambambuli, ma pare du stata una scolara exemplarica. Schon? Forse una strebra, non so. Jetzt lässt sie udi, eu crei buc che era in streber. Boah, tgei legher, quei è un grev da dir. Ti vesses giu also jeu hai schon viu il clip che vus veis mess silla pagina lez. Ins vel buc regurdar pli vi da quei. Also tge che schon stau, ni nus, jeu hai tras Krambambuli e tras il Claudio giu la pusseivladad schon fetg baul, also quei han entschiet forsa cun 11 onns, ni sche sai buc exact tgei onn che quei ei stau. Che nus vein halt schon giu concerts, cantavan glieud e quei e lu ha schon era gidau ch'ins ei forsa buc, ch'ins ha buc quella nervusadad ni aschia, also ni also klar ch'ins ei mintgaton nervus, aber der che ti es sco in tec has forsa in access natural a quei stas in tribuna, tschintschavon glieud, quei va adina fatg bugen en sesez, yeah. Tu hast dimena qua gnü ün pa cul lessa dir cul talent, tu hast ün scola classica, avant hast manzunà amo quellas quellas quella musica da pop chi ha eir uschè ün pa svegliar algordanzas pro tai. As poja dir cha tü est stata influenzada dals Spice Girls? Eh, non sai se vis uschè bain, ma noi vain provà cun intelligenza artificiala da metter tia fatscha sün Ah, ena nein, schnestra. Id es stat ün pa grev, però perche es vezza propa bain wenn fatto una fotografia. E sa quel vit wenn fatto fingià cun Pascal Gamboni, ma i ha funzionà uschè bain cun tai, Spice Girls cun Tgenina son, ja. Ursina. Tgenina creist tü est? Ah, la Mel B. Na, bain. Est dir non cugnuosch ils noms da dellas Bain, bain. Mel B. Quella videm. La dretta? Ah na, quella è la Bain, bain. Also quella dretta schon. Ella, ni? Eh. Mel B. Ah, quella funziona bain, però a propos Spice Girls, appunto, per dir un po' più serius, quellas han ja chantà per inglais, tü chantas eir per inglais e per rumantsch. Also, in üna veglia intervista da tai n'hai dit, tu hast dit, hey, il rumantsch es minchatant üna lingua massa intima. Es quai alch cha tü saintas amo adüna o? Also io hai schon tge che jeu grev mintgaton ei da scriver per romontsch, perché il scazi da plaids ei ei halt pli limitaus che uss per engles. Ti sas per engles sas dir enzatgei sin bia dapli modas e manieras. Quei ti uss. E cunquei ch'jeu hai ina tuppa disa adina emprem scriver melodias e lu stuer scriver plaids vitier, also savens, e quei adina in tec in in dilemma, perquei che lu, yeah, quei ei buc schi sempel. Igl ei schon pli, igl ei schon pli personal naturalmein, yeah, quei schon. Ma vezzast tü sco artista rumantscha o artista inglaisa, biling? Na, buon lez. Io vesel me schon sco artista, yeah, schon romontscha che conta er englais. Also esche uss probabel essen las biaras diabel las biaras canzuns en englais, sì. Quei ei zaco anzi che vai mai veramain fatg conscientamein, quei din in tec schabiau. Lu vevi las canzuns per album, lu era quei halt forsa in tierz romontsch e dus tiarzs englais. Per mei consteva quei zaco. Forsa dat ei in album romontsch, chi sa. Chi sa, è schon bei bonder. Also nos plat non issen ussa pro al ultim, pro al Ravanel. E quella da che far cun üna paschiun che tü hast. Tü hast ün polsch verd, lessa dir. Tü hast a Turitg, ingio che tü stas, ün ün jert cun ün pèr collegas e collegs e là eschan no stats a far üna visita. Nus chatta tuot. Ah, forse poi un pa muossar giò che noi eschan tuot quist. Aber cau quei sauda tut bonus. Cau ei sez propi nossa plantagia da tomatas, ins vesa un buoi naturalmein. Aber nus, nossas tomatas ein tuttas a casa en stiva vi da crescher. Cheu vevan nus tschei onn circa, boh, bunamein tschien plontas da tomatas. Oh wow. Mira cheu, Elias. Prespisa. Cool. Cosa puoi mangiare bler Oh, de, fa giu in tegel tschuf, pi. Schon mehr. Ja, allora l'autunn è un grande buffet da verdura. Ja. Mazza tomatas. Posso einfach fare qua un po' l'octo. Ah, mira qua, in giatta, siete bien. Ja, ja, niente in tec. Cosa dit els verms? Els verms? Les giattas. Ah, les giattas, ja. Ja, also, schon e verms. Mira, en massa, quei è bien pel pel plaun. Es quai per tai ün lö da recreaziun sper to quai che tü fas, na? La musica, la, che tü has la famiglia e tes progets. Ja, in mintga cas, also ei zaco bi da vegnir cheu luvrar culs mauns e culla tiara ed ei corporalmein. Ed ja, ed ei è bi da veser co semida mintga ga che ti vegns e puspei creschiu enzatgei ed ed cu ti racoltas e stas senza maiar tes agens legums e naturalmein ja. Che gusta il meglder, o els agens prodots? Gusta bia meglier. Ja. Quest stat als 7 d'avrigl. I non ha bastü per il ravanel che no vain plantà. No vain cumprà ün pa e no vain provà ün pa da far ün jert per tai fluors, la plantina qua e lura il ravanel. Uossa mia idea es l'uniun stat da da baiver uossa amo ün shot cun ravanel, però è crai In shot cun ravanel? Ha l'idea d'ün pa da far sco tequila cun lemon, però ün pa più san, zens cun ravanel. Però è crai ti chantas bien senza far quai, oh? Na, quei sun schon far. Also il ravanel. No pudain far davo quai. Ja, lu fidien suenter. Fa dan fa davo e lura dan ün pa ravanel in sta nos public, ün pa mangiare. Lura post jen fin a drizzar aint, ossa rendo dit che quel bun material da vusch es, co che Claudio Simonetti es, e ed vusch bler plaschair cun Ursina e Bet. L'estate è vargada e gl'atun sta davon esch. L'amur ei sgulada vinavon senza far fried. La tiara ei calma e il vent dat buc sinsur. Ei para sco sche nuot fuss stau ni nuot da gronda valur. Ti ed jau, quei ei historia, quei ei marcau. Nus ensemen, quei ei mai propi dau. Jau e ti, quei fuss sesez un di. Ma tut las stentas han purtau nuot, aschia ch'jeu hai dau si. Jeu hai dau si. Jeu hai dau si. Jeu hai schau ir. Jeu hai dau si. Jeu hai dau si. Jeu hai dau si. Ils dis ein pli cuorts, la notg cuviera il marcau. Isch da tuttas colurs saltan entuorn entuorn miu tgau. Las plontas ein niuas, lur vestgiu giai oz giun plaun. Pér cu tut ei finiu ves'ins con bien ch'ei fuss atgnamein stau. Ah, miu car, nua ei la stad ida? Ah, miu car, nua ei la stad giunida? Ah, miu car, nua ei la stad ida? Ah, miu car, nua ei la stad giunida? Ti ed jau, quei ei historia, quei ei marcau. Engraziel fetg. E bi che vus esses cau tuts ad l'incumbensa da quei secund set, ni na, gl'emprem set quasi, ei stau da sunar canzuns or da quels davos diesch onns, ni da l'entir temps da Ursina. La stada vargada ei ina ina dallas empremas romontschas che ei einfach ida el radio. Also ina speciala, aber è mintgaton ina curiosa da cantar, sche jeu hai dau si. Daco va quei oz buc pli schi a prau cun miu sentiment, perquei lasch ditg jeu mintgaton jeu hai schau ir, perquei che sch'ins lai ir tgei sche vegn tgei auter a quei piuttosto schin. Ja, in sentiment che va oz il di a prau tier mei. Ed eben sco vus saveis gie conti buc mo romontsch, mobein era engles. Ed mintgaton cont'ins sur da caussas romontschas per engles, aschia ei la proxima canzun The House. Quei ei stau inagada ch'jeu sun vegnida ord la Val Sumvitg giu dalla Greina ed hai viu quei bellezia casament, quei hotel leu. Ed mia conhabitonta scriveva grad ina lavur sur dal Tänigerbad ed lu vau scret ina canzun per quella casa, The House. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. There's an empty house out there in the forest. It used to be alive. A magical place where people will go to find quiet and peace of mind. But now it's abandoned and lonely, and the windows are barred with wood. The roof is broken, the dust has settled, and the walls keep tumbling down. Down, down. It was ages ago where ladies and gentlemen came to see it shine. This house had something unique and most beautiful that simply blew your mind. But now it's abandoned and lonely, and the windows are barred with wood. The roof is broken, the dust has settled, and the walls keep tumbling down. Now it's abandoned and lonely, and the windows are barred with wood. The roof is broken, the dust has settled, and the walls keep tumbling down. I want to go there and see it on my own. I want to go there all alone. I want to go there, see it on my own. I want to go there all alone. I want to go. Oz vegnin schon tal ni also tal niev album. Lei leu es üna canzun che dess far curascha, ch'ins dess bu da si. Eben. Ed adina fa vinavon. Lay low. Niebe, don't lay low. Genau. Oh, ghosts, black holes, gloomy riversides, sound of vicious storms, deceiving lies. They arise from time to time, but I'm not gonna lay low. Oh, I'm not gonna go slow. Ooh, I'm not gonna give up. No, I'm not gonna lay low. Oh, I'm not gonna let go. Ooh, no, I'm not gonna lose hope. Salty tears, sudden fears, a hypnotizing voice. Long lost dreams and make believes, rumors and lies. They arise from time to time, but I'm not gonna lay low. Oh, I'm not gonna go slow. Ooh, I'm not gonna give up. No, I'm not gonna lay low. Oh, I'm not gonna let go. Ooh, no, I'm not gonna lose. Oh, ooh. I'm making way for old ghosts. I can only breathe if I let them go. Been standing still for too long. I'm finally gonna overcome. No, I'm not gonna lay low. I'm not gonna go slow. I'm not gonna give up. I'm not gonna lay low. I'm not gonna let go. No, I'm not gonna lay low. El Voico alla chitarra. Al Florian al bass ed il Maxim alla batteria. La mar, ina canzun romontscha puspei. Ina canzun sur da la mar, aber è sur da buca sur da quellas quels bials muments ch'ins passenta forsa sper la mar, mo mobein è in tec sur da tge che schabegia en quei universum dalla mar cun cun quei che nus fagein cun ella. Buc mo bien. Stun alla riva e contempla il firmament. Igl univers ei schi vasts, schi profunds. Vain piars tiara sut ils peis, vain piars il fundament. Tgei schabegia cun nus, cun quei mund? E las undas vegnan e van e las portan vida sin la mar nos patratgs. Dellas undas vegnan e van e las portan vida lontan nos malfatgs. Bein bufatg ella profundità. Cun in'egliada absenta audel vuschs el vent. Essan nus libers ni ei tut illusiun? Ei dat schi bia da ponderar, schi bia en moviment. Ton ei pusseivel, malgrad la confusiun. E las undas vegnan e van e las portan vida sin la mar nos patratgs. Dellas undas vegnan e van e las portan vida lontan nos malfatgs. Bein bufatg ella profundità. La Ursina cun band vaina dudi dimena cun Voico alla chitarra, Maxim alla batteria, Flo al bass e l'Ursina. Mo un grond applaus per tutta questa grandiosa truppa da musicisti. Ursina, schis guarda, che tü fas là, dani noi un per instruments che non sono uschè uschè cuntschaints, lessa dir. Almain quella trocla da lain nun hai mai vis. Però Che sun quai per Agl Omnichord has schon inaga viu? Na, ah, schi, quel schon, stüsa, ma Schon? quel la Ok. quella da lain nun hai mai vis. Quels che fan yoga enconuschan forsa quai. Quei ei in harmonium indic. Uschè bain. Quel drov'ins atgnamein per meditar ni eben per far yoga, cantar. Con ins buc chakra, mobein chanta, chantas, ni? Jeu sai, jeu fetschel buc yoga perquei. Ed l'Omnichord, lez va jeu da Copenhagen. Da va sun stada ina gada in concert, da vai viu ina ina cantadura che ha duvrau quel sco also ella ha simon accumpagnau sesezza vi da quel. E qua plagiu mi più. Plagia mai, tuna fitg bain. Ossa avanti no far inavant, lessa far mo l'avis e crei in quists mumaints esi sur nos emittur per quest giorn a casa ün numer da telefon. Nus po far dumondas via WhatsApp o SMS. E quellas podeva trametter fingià ün tschel vaina tschüf fingià da gl'ot chi chi cugnuoscha da l'emissiun passada, però el gess Ursina, avant che no fan amo il nos discuors, lain ina provar qua illa lounge, co chi guard'ora, sch'inchün ha dumondas. Ossa es vos mumaint, sche vo avaiva dumondas per l'Ursina, ella sta pronta qua per vo, sche vo üna dumonda per ella, ningüna tema, tuottas dumondas sun bainvissas. Chi vuless co prüm? Chi ughegia. Chi disch, chi ha il curaschi. Quest qua in scola più baul, ni? Bain, eh. Cun scolars. Giusto rumper il glatsch. Qui ah, scusa, qui via vain ah, arriva giusto. Be un momentin. Arriva giusto il microfon. Ok. Ursina, canzuns han adina emoziuns. Nus vein udiu in tec da Spice Girls, sche miras anavos all'affonza. Tgei ha per tei forsa ina band ni ina canzun per emoziuns positivas? Also ina canzun ni ina band emporta buc. Also quels che conoschan mei, lez san ch'jeu hai declarau caussas che sun oz buc schi loschas sin quei. Per exempel, aber Backstreet Boys quitava mega cool. Mi sai buc pli co quei album ha num, io sai adina mo quei veseva no sche tgietschen e ner zaco. Et da cuort inaga vein vai anflau quella CD, nus vein teclau el, el auto da di. Et yeah, schon aunc spezial sche tuttenina sas cantar cun tut, sas da cosa ei quels texts. Allora quitau, na, sez e quei gnanca schi schliata musica. Also io quitau lässig. Lässig è forse dretg plaid. Quei era in bi mument, secondo. Questa quella musica credo d'ün cert temp ci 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 s'algorda d'üna hey, tot ils texts sajan. Ei, chi ha detg ina amica, ja sai buc pli, forse che vus veis tochen ina certa vegliadetgna teiclas tia musica nova e suenter buc pli. Also lu teiclas adina puspei quei da pli baul, perquei vai probabel el radio è schi bia musica dils onns 80 anavon, buc? Also la glieud vul adina teclar quei che enconuschen schon, perquei fossi ei bien sch'ils affons teclassen Ursina, lu forza che lu sai vegn ons e sunar. Na, e sai yeah. Also, ena vess incuna tgnü sü mo almain qua del chantun. No vessen crei mo üna domanda dal public. Qui via? En il chantun? La maisa radonda. Riva giusto al team cun camera e microfon. Hallo Ursina. En una dumonda e emmet avant che tü isch sü inscuntrà in tuot quists ons enorm bleras artistas e artists. Dai là ün inscunter che tü t'algordas, che tü hast vis alch o stüf ün tip da x ün oter artist o ün artist chi ha müdà tia tia agna vis sün tia art in futur il pü ferm? Quei u grev da dir il pü ferm, quei è na in exempel de forsa eri schon Anne Brun ina ina cantautura da dalla Svezia che stat also viva ella na ella è dalla Norvegia e viva ella Svezia, sche sbagl buc. Ed ella è forsa schon stada in da quels motivs da co ch'jeu leva ir ella Scandinavia, also Changing of the Seasons è in album dad ella, quel va teclau ubia. Fetg acustic, mo cun ghitarra, ed ina vusch speciala ed nundetgs buns texts e bialas canzuns. Quei forsa schon leu stau aschi in tec ina motivaziun da dir si el nord, amratia che quei ei si leu, quei spezial. Ne. Noi han tschüf via WhatsApp amo üna domanda chi pertocca il nord. Questa ti has già viviu el Danemarc ed has era ina gronda simpatia per il nord. Vegnas a turnar puspei el nord ina gada? Yeah, segir. Also sche ils emprims onns sun jeu bunmein ina gada onn ed ensi, sche jeu empruau da tener ils contacts, co quei ei lu halt cul temps in tec pli grev. Ed also jeu vess schon il desideri da puspei ina ga ir a Copenhagen ni einfach tec si el nord a far in pèr visitas. Mintga cas. Uss in quist mumaint rivamo üna bella dumonda. Tü e forsa steu declarar mo tü il bassist Flo, vo eschat el istess partenari, vo vat üna figlia che nom Valentina. Sin qua Nina davo mo la canzun da bunanotg che ti contas per tia figlia Valentina, romontsch, ingles, tradiziunal. Forsa tradiziunal, perché tradiziunal. Pro la triada, vo fai la canzuns rumantschas, forsa stia. Quai mo metter Also al mument vuol la Ladina cantar teclar la canzun del bau. Ed eu crei quasi men da far cun quei che la quei also eu hai inaga cantau per ella quella canzun del bau, baus, furmiclas è grad mega interessant per ella. Ella di Ladina bau, bau, e lu sto si cantar la canzun del bau, lu entscheivi eu per dir ella na, na, per dir bein cu schon la canzun del bau. Sche ch'jeu contel il mument la canzun del bau per ella, amici, allura ina canzun da da sturmentar en mintga torneo. Schon romontsch, romontsch. Aber eu crei ch'jeu midel giu in tec il text, io sun buca segir sch'jeu contel il dretg. Forsa chattas là no, un pa inspiraziun per novas Ja, ja, ja. canzuns. Chi sa, quando chi va con quellas empremas canzuns d'affons vegnan, ma rein. Ok, also üna domanda n'haimo dal WhatsApp avant cho non inavo pro nossas domandas. Rosa da Cuera scriva: Vegnan totas ideas per las canzuns dad ella sezza, also dalla Ursina, o era da commembers dalla band, astgan era gnir astgan ei era vegnir cun propostas la band? Also, ins sa forsa dir, sche cul Flo vau ei scret bia da quellas canzuns dil davos album ensemen, che el porta forsa in in'idea, e lu jeu, e lu dat sco in ping-pong. Il text ei schon il miu pel pli. Ed aber tgei che adina stau extrem impurtont ed io sun era fetg engrazievla ch'jeu hai adina giu super musicistas e musicists en en mes bands quando han midau in tec els davos diesch onns. Ed jeu hai adina quitau quei fetg impurtont da schar era libertads. Also jeu hai mai detg al batterist: «Ti stos sunar exact quei beat ni exact quella lingia sil bass ni aschia», perché Pertgei vai jeu aschi buns musicists e musicistas, also jeu vi era che els san dar videm lur lur ideas e lur lur talent e lur creativitad ed aschia eis ei crei jeu per tuts pli interessant. E per mei è, also per mei è quei bellezia, jeu sai sco sco sch'in tec seser viden ed els portan in tec mei, quei è schon mega in fetg bi sentiment. Co chi funcziuna, schi sparta la vita privata al lavur ed al palc cun il bassist in quist cas, leva non savair co chi noi sun stats pro tai a far üna visita. Nus essan da fagend omisdus musica ed repartin quella rolla fetg egual en sesez, sainza dir. Ed sche ina in concert, sche mira tschel la Valentina ed il cuntrari ed dus dis ad jamna es la Valentina und la Kita, alura vain nus far ensemen musica ed emprovas. Also, il palc partivat, il studio partivat, la famiglia partivat. Che es il recept per che quai funcziuna? Nus essan differents, differentas, differents ad ergänzen fa bein al ergänzen nus. Ad bia tschintschar. Quei ei il recept, tschintschar surtut sch'i dat tensiuns. Vi saltà cun tai atras la vita, surmuntar valladas, crappa e greppa, viver mintga di sco el capeta, anflar paisch el pign mument. Valentina es aschi. Quantas è? Sche bia a a. Sche bia a a, sche bia a a, sche bia a a, sche bia a a. Mind Jeu hai buc mo en quei liug ch'jeu scrivel, jeu scrivel è nus vegnin a casa ina stanza nua ch'ins sa scriver ni ch'jeu mondel è mintgaton einfach giudo a spazi, lu vegn jeu puspei cheu ni la fin finala sei ei semplamein seser vi digl instrument ed improvisar ord la memoria ni cun experientschas ch'ins fa ella veta et lu emporti en sesez ei gnanc aschi fetg nua che sun en quei mument. Aber wo fangt's an? Es fängt oben an. Okay, bien. Ja. Ina teissa sche bia a a, sche bia a a, sche bia a a, sche bia. Du tust das produzieren und auch mischen. Inwiefern kannst du da deine Handschrift reinbringen, weil das ja eigentlich die Songs von der Ursina sind? Ja, ich kann mich da schon verwirklichen. Zum Glück haben wir einigermaßen den gleichen Geschmack, was meistens. Aber sie ist schon immer die, die am Schluss die Entscheidungen trifft. Also wenn ich mit Ideen komme oder mit Mixes, dann gehe ich immer ihr das zeigen und sie hat eine sehr klare Vorstellung von, was sie will und was sie nicht will. Ina canzun, ina canzun, ina canzun per la Valentina. Mi fa solo. Mhm. Ja, questo è bel davvero. Può schon essere una ispirazione, no? Una situazione con tia figlia. De, ella fa semplamein, ella studegia buca quasi bien ni schliet, ni sch'ins astga quei ni buc. Quei schon enzatgei ch'jeu vi bugen mirar giu un tec pli fetg dad ella. Noi avain udì qua alla fin questa una versiun acustica da Tut semida. Ed ussa gniva davo pro quellas versiuns acusticas quai nom Acoustic Variations. Exakt. E üna da quellas chanzuns cumpara hoz, appunto Tut semida illa versiun acustica. Tü poss jent fingià gnà drizzar aint te cun tes collegas chi spettan. Ed ussa dudina quasi trais versiuns acusticas, il trio sainza battaria. Quist es Ursina cullas Acoustic Variations. I've been here so many times before, but it never ended well, and someone had to go. Forgive me for my disbelief in you. I don't wanna scare you off, the opposite is true. I think you have my heart, it is a fragile one. Please be gentle and don't fool around, 'cause I think you have my heart, it is a fragile one. Please be gentle and don't fool around. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I've been torn apart too many times, therefore it's hard to believe that now everything's alright. I'll try to open up and let you in, but I need you to promise that you'll do the same. I think you have my heart, it is a fragile one. Please be gentle and don't fool around, 'cause I a fragile one. Please be gentle and don't fool around. I've been here so many times before. Inside me there's a space for something new. My mind is calm, my heart is beating slow. I can feel something has changed. My sorrow is gone. I think you have my heart, it is a fragile one. Please be gentle and don't fool around. Cause I think you have my heart, it is a fragile one. Please be gentle and don't fool around. Ooh, ooh, ah, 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 ah. Ooh, ah, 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 ah. Grazie fetg. Yeah, io ditg forsa un cuort ter quellas acoustic variations. El motiv es co stau viramaing quasi 10 ons, 10 ons Ursina. Et enstagl grad schon scriver las novas canzuns vau quitau. Quei forsa in bi mument adina gamar anavos ed esser forsa engraziaivla per tut quei che è stau. E da co bu inaga far ina nova versiun dad ina atgna canzun. Da co bu. Perquei han las canzuns er per part in tec novs elements. Tut semida, per exempel en ina nova bridge amiez. Et ja, nus vein giu plascher da far quei, vein fatg quasi tut en schinumnada Eigenregie. Priu si mischedau al Flo, lez ha fatg massa lavur vi da quei. Ed il Voico è naturalmente, ja, nus treis. Ah, meno sche sco nus essen cau oz, sche vein nus priu si quellas canzuns. Allura ho massa, massa autras gitarras e vusch suren. Perquei che quei che il pi lässig, quei schön sehr far. Sch'ins fa, ei simpel. Ah, exact, uss ein tut semida. Nuot ei pli sco ina ga. Tut semida. Dad in di sin l'auter sa tut esser auter, perquei vi jeu buc pli terminar. Vi semplamein far senza studiar memia bia. Sch'jeu lasch star, sesligia la brentina. Jeu mirel e clar e lasch davos mei la umbriva. Sesentel ferma, plein fidonza, plein energia. Sun pinada per tut quei ch'jeu level schon adina. Tgei sa schon schabiar, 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 schabiar. Meins avat stoi considerar, mida il punct da vista. Anflar equiliber, trer flad, sefar libra, gnanc schi sempel da cuntinuar cun quei cun far. Senza. studiar memia bia. Sch'jeu lasch dar, sesligia la brentina. Jeu mirel el clar e lasch davos mei la umbriva. Sesentel ferm e plein fidonza e plein energia. Sun pinada per tut quei ch'jeu level schon adina. Tgei sta schon sche bia. Sch'jeu lasch dar, sesligia la brentina. Jeu mirel el clar e lasch davos mei la umbriva. Sesenta ferm e plein fidonza, plein energia. Sun pinada per tut quei ch'jeu level schon adina. Tgei sa schon sche bia, sche bia, sche bia, sche bia. Meins va stoi considerar, midar il punct da vista. Anflar equiliber tra flad se fa libra. Miu cor. Vissa da cun tei atras la veta, surmuntar valladas, crappa e greppa, viver mintga di sco el capeta, anflar paisch el pign mument. Vi mai emblidar tge cavaletta, buca cuglienada la pareta, vi saver tedlar esser tia petga, pertgei cun tei fa quei tut senn. Cun tei scuvierer novas vias, cun tei. tuccas miu cor. Cun tei scuvieran novas vias, cun tei ves jeu mintga di dapli. Ti arvas eis olma, bratscha ed il cor a mi. Cun tei sai schadar aspectativas, cun tei hai jeu adina zatgei da rir. Ti fas speronza e curascha cun nuot va pli. Ti tuccas miu cor, cor, cor. Ti tuccas miu cor, cor, cor. Las Acoustic Variations vaina dudi. Tut semida tanter oter, miu cor. Tut semida es cumparü hoz. Il rest da las chanzuns, cura podaina dudir ellas? Oz cumpara mintgamai ina canzun cun ina pintga pausa la stad e lu quasi il fin october es ella EP, nel, eu crei che è ina EP. Es ella lu cumpletta. Ed ei in, also i dat in probabel also il plan chi cumpara mo digital. Usche bain. No vain analog per tai, Sina. Grazie fitg per tia visita. Questa è l'algordanza, la memoria Oh, wow. della Late Lounge Live. Questa è per tai. Grazie fitg. E la prossima Late Lounge Live, sche volevat esser della partida, ah, lasciamo mo ver il placat, stanno mostrare sti Naturalmente. Cool. La prossima Late Lounge Live. Allora, lü, als 3 de jun cun Mattiu, qua, sche volevat esser della partida, potevate annunziare a voi e chattar tutte le informazioni su rtr.ch. Grazie a totas e tots a casa, grazie a totas e tots illa lounge. Es stat ün plagiarun cun vo ed uossa als ultims minuts tocan a l'Ursina, al Voico, al Maxim ed al Flo ün grand applaus. Grazie fich. Houses made of paper, rivers filling up fast, storms rising high while deserts take over land. Concrete jungles grow, they cover up the sky. There's so much smoke clouding my sight. If there is hope, then let me see it, let me catch it. If there is love, then let me feel it, let me have it. We gotta hold on to what is left. Earthquakes under my feet, fireworks overhead, explosions and heat keep bodies up till late. People drift apart, they lose themselves sometimes. Unsteady hearts no longer beat in time. If there is hope, then let me see it, let me catch it. If there is love, then let me feel it, let me have it. We gotta hold on to what is left. We are the dreamers. We pull the trigger. We break the rules and we pretend to be fearless. If there is hope, then let me see it, let me catch it. If there is love, then let me feel it, let me have it. We gotta hold on to. If there is hope, then let me see it, let me catch it. If there is love, then let me feel it, let me have it. We gotta hold on. We gotta hold on. We gotta hold on to what is, to what is left.